Tsawra ai nu wa hpung masha ni hte kalang mi bai, Karai Kasang a mungga hpe e jawm n-gun la lu na re majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re. Ya dai ni anhte n-gun jawm la na Karai Kasang a mungga npawt chyum daw hpe hti na re ai. Mihka laika daw kaba 7, kaji 7 hte 8 re ai. Ngai chyawm gaw Yehowa hpe a mada nga na nngai. Ngai e hkye hkrang la ai Karai Kasang hpe ngai a la nga na nngai. Nye a Karai Kasang gaw ngai hpe madat na ra ai. Hpyen wa e, nye a lam hkum yu kabu et, ngai kataw timung bai rawt na nngai. Ngai nsin kata e dung nga timung, Yehowa nye a nhtoi rai na ra ai. Anhte ndai Mihka laika daw kaba 7, kaji 7, 8 hpe hti ai shaloi e, Mihka gaw Karai Kasang hpe mada yu nga ai, Karai Kasang hpe myit mada nga ai, Karai Kasang gaw ngai hpe madat na ra ai, ngu ai makam masham hpe anhte hpe htawng madun ai re ai. Dai hpe anhte yawng ndai hti dat ai hte e kalang ta nan anhte chye na chyalu re ai. Dai hta e, ndai Mihka laika daw kaba 7, kaji 7, 8 hpe e, ngai chyawm gaw Karai Kasang hpe a mada nga na nngai, nga nna rai n tsun shi yang, shawng daw hpe anhte yu ai shaloi, Mihka laika daw kaba 6, kaji 1 kaw na 8 hta e anhte galoi ma n-gun la ai lam ni, galoi mung anhte ndai hpe e, sara ni, sarama ni, wenyi n-gun atsam, anhte hpe e mungga htawn tsun ai shaloi e tsun dan ai lam ni anhte galoi ma na ga langai mi nga na re. Dai gaw hpa baw i nga yang, Mihka a shingran hta Karai Kasang gaw Israela amyu hpe tara dara, bum ni hpe sakse tawn da nna, moi chyaloi nhtoi kaw na bum ni hte dinggrin anga nga lamu ga npawt nhpang ni hpe sakse tawn da nna, gai, nang hpe ngai hpa baw shut yu ai, nga na Israela hpe tara dara ai lam hpe e anhte byin ai, daw kaba 6 kaji 1 kaw e. Dai kaw e, Israela hpe e Yehowa Karai Kasang gaw Egutu mung kaw na hkrang shapraw la ai da, Mawshe hte Arun, Miriam ni hpe na a shawng e shangun dat ai lam ni anhte, nye a amyu hpe Moba hkawhkam i, ndai Balaam ni, Balak ni hpaji daw ai kaw na hkye la ai da, Yehowa a dinghpring ai amu hpe chye lu hkra, Shitim hte Gilgala lapran gaw hpa baw byin ai lam ni, gai, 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 nang tsun yu, nga na Israela amyu masha ni maga mi, Yehowa Karai Kasang maga mi tara dara ai lam hpe anhte chye. Dai shaloi gaw, Israela masha ni gaw myit malai lu ma ai da. Ngai chyawm gaw, Yehowa a man de hpa kum hpa hte sit sa nna, tsaw htum ai Karai Kasang wa hpe nawku na rai ta, wan nat hkungga i? Yehowa a sagu la 1000 hte sau hka mun mi hte sharawng awng na re kun, nga na. Ngai tawt lai ai amu matu, nye a kasha alat hpe, nye a myit masin yubak a matu, nye n shang na hkrat ai ma hpe, gawng malai hkungga shatai na rai ni? Nga di na, Israela masha ni gaw shanhte shut ai lam hpe ma myit dum ai, Karai Kasang myit dik hkra, gara hku di na galaw na rai kun, nga di na, Karai Kasang hpe shanhte ndai tara rung kaw e hkrum ai shaloi, amu sum ai zawn na hkam sha di na shanhte myit malai mung lu ai da, Karai Kasang hpe mung gara hku galaw na kun, nga di na dai hku myit ma ai da. Dai shaloi Karai Kasang gaw tsun ai, masha wa e, mai kaja lam nang hpe madun na, nga na tsun ai. Dai gaw hpa baw rai ta, dai mai kaja lam gaw, dinghpring ai lam, tsawra matsan dum ai lam hte Karai Kasang a man e myit nem let hkan hkawm ai lam hta kaga, Karai Kasang gaw hpa n hpyi ai da. Sagu la sau hka mun mi, 1000, 100 hpa n hpyi ai, kasha alat ma n hpyi ai. Rai timung, tsawra matsan dum ai lam, dinghpring ai lam hte Karai Kasang a man e myit nem let hkan hkawm na hpe Karai Kasang hpyi ai. Okay, rai sa. Dai ngut di na Israela masha ni myit malai lu ai ni gaw, myit malai lu di na tengman dinghpring ai, tara rap ra lam hta hkawm ai ni hkawm na re, rai tim malawng maga gaw, dai hku n rai ma ai da. Dai daw kaba 6, daw kaba 7 kaw e anhte matut hti wa shaloi, hpa baw ni mu lu a ta? matut manoi kaw sha yaw, Israela masha ni ndai daw kaba 6, n man ai joi hte tingsan kaw n man ai joi si ni lang ai, da, daw kaba 6, ndai gaw daw kaji 11, 12, 13 hkan. Dai mare na sut su ai ni gaw kashun kashe majaw lu su ma ai, da. Sut su ai ni kashun kashe na lu su ai, ngu tim pyi, yu maya ni mung naw re da. Yu maya ni gaw masu ga tsun nna, shanhte a n-gup hta hkalem hkalau ai shinglet tu nga ma ai. Dai hpe tsun ai. Dai sha n-ga shanhte gaw Omri a, Ahab a shut hpyit ai lam gaw, Omri hte Ahab a shut hpyit ai lam ngu gaw, shanhte ndai nawku htingnu kaw na, Karai Kasang a sakse sumpu ni, katawn hkungri ni hpe gun kau nna, Baala hpara naw ai, ndai tinang a kasha hpe nan nan pyi wan nat hkungga nawng ai amu ni galaw ai hpe tsun nga. Mi sha myit malai lu sai nga na ya bai, Karai Kasang n ra ai lam ni hpe law law galaw. Dai sha i, n re ai, matut na naw galaw ai re ai, gara hku matut na naw galaw a ta? Mung masha ni hta myit malang ai wa langai mi mung n nga ai, da. Shanhte nlang gaw asai jahkaw kau na gyam yu ma ai, da. Langai hte langai tinang a hpunau wa hpe sumgawn hte hkan tam ma ai, da. N hkru n hkra ai amu galaw na shanhte a lata tsam mari shakut ma ai. Du wa gaw kumhpa hpyi nga ai, tara agyi wa gaw mayun kumhpa sha nga ai. Aya kaba lu ai wa gaw shi myit magaw ai lam shapraw dan nga ai. Shing rai shanhte gaw myit langai sha hte galaw ma ai, nga di na tsun, matut manoi dinghpring ai ni n nga. Dai hta sha n-ga, kasha gaw kawa a arawng jahpoi nga ai, shayi sha gaw kanu hpe, kanam gaw shi a kamoi hpe hkap daw nga ai, tinang hpe hpyen ai ni gaw tinang a nta na ni rai nga ma ai, nga na. Israela masha ni a ndai yubak mara galaw ai lam, shut hpyit ai lam hpe e Mihka gaw Karai Kasang dai hku tsun ai, nga na shadum taw nga ai hpe e, anhte mu hti ai re. Dai shaloi gaw, anhte Mihka a lam hpe yu ai shaloi, Mihka kadai rai ta? Ndai ram Israela amyu hpe e ndai hku na tsun ai Mihka gaw kadai rai wa sa ta? Nga na yu ai shaloi, Mihka laika daw kaba 1 kaji 1 kaw tsun da, Yuda hkawhkam ni Yohtam, Ahaza, Hezekia lakhtak e, Morasha masha Mihka gaw Samari hte Yerusalem ni a lam lakap nna mu ai Yehowa a mungga da ndai rai nga ai da, hkawhkam masum lakhtak kaw e shi nga pra, myihtoi htoi ai, Morasha masha da, Morasha masha ngu ai gaw, Chyum laika kaw e anhte bai hkan tam hti yu, sawk sagawn ndai laika ni hpe hkan yu ai shaloi gaw, Yerusalem mare a sinna dingda maga de, mare kachyi sha law re da, mare kachyi nam kahtawng kaw na wa rai nga. Dai Yuda hkawhkam Yohtam, Ahaza, Hezekia lakhtak kaw, ndai myihtoi Esaia ma nga, anhte chye lu ai. Myihtoi Esaia ma myihtoi htoi ai, shi hkawhkam ni ndai anhte hkawhkam wang kaw nga di na myihtoi htoi ai. Hkawhkam wang kaw nga, hkawhkam ni a shut ai lam, mung masha ni a shut ai lam, myihtoi Esaia laika anhte i yawng, anhte n-gun la taw nga ai, sharin la taw nga ai, wenyi n-gun atsam lu ai, myihtoi Esaia laika. Dai hte, Mihka gaw nam kahtawng kaw na re, nam kahtawng kaw nga di na ngai gaw n seng ai ngu hku n re hku re, myihtoi Mihka a lam hpe yu ai shaloi, ngai hpa n chye law, kaba ni galaw ga ngu ai masa hpe ma n mu lu hku re. Dai hta sha n-ga, manang ni n hkru n shawp ai mungdan ting ngu na daram, ya na anhte a mung masa kaw i, manu mana n shawp ai lam ni byin tim, dai kaw e myit shayaw kau ai lam n nga, Mihka hpe yu ai shaloi. Manang ni n hkru n shawp sai, ngai mung ndai kaw naw hkan kanawng mat na re ngu ai lam n nga, Karai Kasang a mungga, 18 daw kaba 7, kaji 7 kaw tsun ai. Ngai chyawm gaw Yehowa hpe a mada nga na nngai, mungdan ting mi gara hkru mi byin byin, ngai chyawm gaw Yehowa hpe a mada nga na nngai. Ngai e hkye hkrang la ai Karai Kasang hpe ngai a la nga na nngai. Nye a Karai Kasang gaw ngai hpe madat na ra ai. Nye a akyu hpyi ga hpe madat na re Karai Kasang gaw ngai hpe hkye hkrang la na re. Ngai gaw Karai Kasang hpe mada nga na re. Mungkan lam hpe yu yang, dai ni anhte myit htum mat na zawn nga na, law law rai na re. Nkau mi chyawm me gaw pyaw ai chyu chyu lata la mat na, nan nan dai hku len mat na zawn nga ni mung nga na re. Dai ni na anhte a mungdan masa kaw yu dat ai, dai ni anhte amyu sha ni a mabyin, dai ni anhte nawku hpung, dai ni anhte a dinghku ni hpe yu ai shaloi e, makau grup yin hpe yu dat ai shaloi mi, myit hka tsun ai hte maren, grai myit htum na zawn re ni law law nga na re ai. Rai tim, dai ni anhte myit hka kachyi sha law nam kahtawng kaw na wa sha rai timung, ngai chyawm gaw Yehowa hpe a la nga na re. Ngai hpe hkye hkrang la ai wa ngai hpe madat ya na re, ngu ai hku na, anhte n-gun la mai nga ai re. Dai ni anhte ndai n hkru n kaja ni lu su ma ai da, aten langai mi le i, dai hpe ma mu lu ai. Rai timung, dai a majaw Karai Kasang gaw n yu shalai da ai da. Karai Kasang gaw shanhte hpe e, shanhte galaw ai n hkru n hkra lam hte maren, Karai Kasang bai shadum sharin ai, Karai Kasang bai sharin shaga lam ni nga ai re ai. Dai ni gaw hpa baw ta? Daw kaba 6 kaji 13. Dai re ai majaw, ngai nang hpe hkala nba kaba hte jahpye na nngai. Na a yubak majaw, ngai nang hpe shingran katsi ai shara shatai na nngai. Shingran katsi ai ngu gaw, manang ni jahpoi asawng ai, manang ni a shatan n hkan ai lam re nga na matut na anhte, 16 ram gaw anhte dai hku ka da hpe ma mu lu. Nang shat sha timung hkru kat lu na n rai, tut kawsi kyet na ndai, nang makoi da lu timung lu su na n rai, nang la wa ai rai ni hpe ngai lanep shatai na nngai. Ndai kaw hti du ai shaloi grai hkam sha. Dai ni anhte kahti galaw timung, manang ni a matu rai mat wa. O, kawa ningren sha lam kaw da bat di na, hkap jep ai gaw, hpa gaw hpa, shanhte kam ai hku sawk la kau ai, kashun la kau ai hkrum ai, tam wa timung, o, lama mi kun kaw, hpa n re ai kaw shama kau ra. Ndai lam ni, anhte byin taw nga ai shaloi gaw, mi anhte myit hka laika kaw na la, yubak a shut hpyit ai lam ni anhte hpa baw galaw, gara hku rai nga kun ngu bai myit yu le. Dai shaloi gaw, nang la wa ai rai hpe mung ngai lanep shatai na re da, nang nli gat timung mam dan lu na n rai, tsanlun si kabye timung na a hkum hpe sau chya lu na n re ai da. Dai ni anhte manu mana n chyang chyang, ja gumhpraw tam, aten tup gumhpraw tam, aten tup tam taw timung, dai ni anhte hkru kat ai, nga mu nga mai ai gaw, grai hti dang sha rai nga ai hpe anhte hkam sha lu ai re. Tsabyi si shup timung, tsabyi jahku lu lu na n rai. Hpa majaw, Karai Kasang anhte hpe e pawt ai, mi tsun ai, grai n hkru ai magam bungli ni a majaw rai nga ai re ai. Dai re ai majaw, myit malai lu ai ni gaw myit malai lu ma, myit hka ma, dai kaw lawm ai. Myit hka gaw hpa baw tsun ai, ngai chyawm gaw Yehowa hpe mada nga na nngai. Dai ni anhte mungkan hpe yu yang, mungkan gaw hkan kanawng mat na zawn nga. Dai ni mungkan na anhte makau grup yin hpe madat dat yu yang, myit htum mat na zawn ni, anhte a mung masa amyu sha lam ni hpe madat dat ai shaloi e, nawku hpung a shawng lam, dinghku a shawng lam, ma ni a hpaji lam hpe myit dat ai shaloi, chye yau sai law ngu dat na zawn nga hkam sha ni law law rai na re ai. Rai timung, myit hka zawn anhte Karai Kasang kaw e mada nga ga, ngai e hkye hkrang la ai Karai Kasang hpe ngai a la nga na nngai. Karai Kasang gaw ngai hpe madat na ra ai. Hpyen wa e, nye a lam hkum yu kabu et, ya Karai Kasang ngai hpe sharin ai, ngai jam jau ai gaw jahkring sha re ai, da matut na shi tsun ai, Yehowa nye a nhtoi rai na re. Dai kaw na matut na Karai Kasang hpe shakawn mat wa, Karai Kasang galaw na lam ni law law hpe e, nga mu nga mai wa na lam ni law law, Karai Kasang gaw anhte a nawku hpung kaw magam bungli galaw na lam ni law law a npawt gaw, ngai chyawm gaw Yehowa hpe mada nga na, ngu ai, rai nga ai, ngu ai hpe nang kaw na anhte sharin la lu ai re ai. Hpa majaw ta, daw kaba 7 kaji 18 hta Karai Kasang hpe shakawn ai ga, nang hte bung ai Karai Kasang kadai rai nga a ta? Shi gaw naw ngam nga ai shi a sali wunli masha ni a yubak hpe raw dat kau ya nna, shanhte a tara tawt lai ai hpe shalai kau dat nga ai. Shi gaw tsawra matsan dum ai lam hta sharawng awng nga ai majaw, tutnawng pawt nga ai n rai. Rai sa, anhte shut ai lam ni, anhte a uhpung uhpawng hku na, kun dinghku hku na, tinang dinghkrai hku na, Karai Kasang hpe shut kau ai lam ni, mi anhte hti ai chyum daw ni hta lawm ai hte maren, amyu ting shut ai lam ni law law rai na sai. Rai timung, Karai Kasang gaw pawt sindawng ai hta tsawra ai Karai Kasang re ai lam hpe anhte chye lu ai. Shi anhte hpe matsan bai dum na ra ai. Anhte n shut hpyit ai mara hpe shi kabye lai kau nna, anhte a yubak mahkra hpe nammukdara a sumhtung ai de kabai kau na ra ai. Moi chyaloi nhkoi kaw nna anhte a ji wa ni hpe dagam da ai hte maren, nang gaw Yaku hta kangka re ai lam, Abraham hta tsawra matsan dum ai lam naw shadik da na ndai. Myit hka gaw tsun ai, Yaku hta, Abraham hta dagam da ai, anhte a kaji kawa ni hpe ga sadi jaw da, dagam da hpe Karai Kasang naw shadik na re. Hpa majaw, aten tup pawt taw Karai Kasang n re, tsawra ai Karai Kasang re majaw, ngai Karai Kasang hpe mada nga na nngai, nga na dai ni anhte hpe tsun nga ai re ai. Dai re majaw, dai myit hka a lam hpe anhte hti yu shaloi, Dawi a lam hpe mung loi mi wa dum ai. Dawi gaw shi a asak aprat hta e, shi jam jau hkrum ai lam, shi hpyen hkrum ai lam, shi jinghku majing, katsa majing, kasha majing e sat na nga du hkra, byin ai lam ni law law nga ai hpe anhte yawng chye sai re. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 27, kaji 13, 14 hpe hti ai shaloi ndai hku nga ka da hpe anhte mu lu ai. Hkrung nga ai ni a shara hta e Yehowa a kaja htum ai hpe ngai naw mu lu na nngai. Ngai n kam taw gaw myit htum ni ai. Dai ni, anhte a makam masham gaw, ndai mungkan kaw gaw chye byin mayu ai hku, byin sanu ga, ngu na shayaw kau na, htani htana lam sha ngu ai hku n re. Dawi hkawhkam tsun, hkrung nga ai ni a shara hta e Yehowa a kaja htum ai hpe ngai naw mu lu na nngai. Myit hka tsun ai ma dai re. Dawi tsun ai ma dai re. Dai ni anhte gaw wenyi kaman sha hkrung ai nga yang, chyawm me gaw sumsing mungdan du yang rai sai ngu na, rai timung, n re, hkumhkrang hte wenyi gaw galoi ma-an. Dai re majaw, hkrung nga ai aten hta, anhte mai kaja lam hpe mu la ra, lu la ra, Karai Kasang dai hpe ra ai. Dai re majaw, ngai n kam taw gaw myit htum ni ai. Dawi kam ai. N kam yang gaw, myit mada shara hpa n nga rai nga. Rai timung, Dawi a myit mada shara, hkrung nga ni a shara hta e Yehowa a kaja htum ai hpe ngai naw mu lu na re. Yehowa hpe myit mada nga u. Myit na myit hka a Karai masa hte Dawi a Karai masa raw sha, dakan nga nna, na a myit dakring nga u. Myit mada nga na ndai hku hpa n galaw n re, shakut ra lam ni naw nga, naw hkrung ra nga, dai ni anhte, naw gaw gap ra nga. Dai ni anhte hpe lit jaw da magam bungli ni, lit ni, dinghku hpe e yu na, ma ni hpe shalat na, bai kaba wa ni hpe kaja dik ai hkringhtawng dagraw da na matu, anhte gaw dakan nga nna, dakring nga na lam ni, Yehowa hpe myit mada nga na lam ni tsun ai. Dai re majaw, makau grup yin ni grai hten za ai rai na re, rai timung, ngai chyawm gaw Yehowa hpe myit mada nga na, hkrung nga ai ni a shara hta e Yehowa a kaja htum ai hpe naw mu lu na re, kam nga ga, ngu na Karai Kasang a mungga hta chyawm n-gun la ga, grai chyeju kaba sai.